Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kamu kejayaan di dalam amalan-amalan kamu yang disukai Allah, dan semoga kamu memperoleh keridhoannya. Pikirkan, tekankan kepada pemikiran kamu, dan fahamkan apa yang aku katakan. Allah yang maha tinggi pada permulaannya menciptakan cahaya Muhammad daripada cahaya suci keindahan Allah. Dalam hadis qudsi Dia berfirman, "Aku ciptakan ruh Muhammad daripada cahaya wajahku." Ini dinyatakan juga oleh Nabi Muhammad SAW dengan sabdanya, "Mula-mula Allah ciptakan ruhku. Pada permulaannya diciptakannya sebagai ruh suci. Mula-mula Allah ciptakan kalam. Mula-mula Allah ciptakan akal." Apa yang dimaksudkan sebagai ciptaan permulaan itu? Ialah ciptaan hakikat kepada Nabi Muhammad SAW. Kebenaran tentang Muhammad yang tersembunyi. Dia juga diberi nama yang indah-indah. Dia dinamakan Nur, cahaya suci, karena dia dipersucikan dari kegelapan yang tersembunyi di bawah sifat Jalal Allah. Allah yang maha tinggi berfirman, "Sesungguhnya telah datang kepada kamu dari Allah cahaya dan kitab yang menerangkan." Dia dinamakan akal yang meliputi akal universal, karena dia telah melihat dan mengenali segala-galanya. Dia dinamakan kalam, karena dia menyebarkan hikmah dan ilmu, dan dia mencurahkan ilmu ke dalam huruf-huruf. Ruh Muhammad adalah zat atau hakikat kepada segala kejadian, permulaan dan kenyataan alam maya. Baginda Nabi SAW menyatakan hal ini dengan sabdanya, "Aku daripada Allah, dan sekalian yang lain daripadaku." Allah yang maha tinggi menciptakan sekalian ruh-ruh daripada ruh baginda SAW di dalam alam kejadian yang pertama, dalam bentuk yang paling baik. Muhammad adalah nama kepada sekalian kemanusiaan di dalam alam arwah. Dia adalah sumber, asal-usul, dan kediaman bagi sesuatu dan segala-galanya. 4.000 tahun selepas diciptakan cahaya Muhammad, Allah ciptakan arsy daripada cahaya mata Muhammad. Dia ciptakan makhluk yang lain daripada arsy. Kemudian dia hantarkan roh-roh turun kepada peringkat penciptaan yang paling rendah, kepada alam kebendaan, alam jirim dan badan. Allah berfirman, "Kemudian kami turunkan ia kepada peringkat yang paling rendah." Surat Tin ayat 15. Dia hantarkan cahaya itu daripada tempat ia diciptakan, dari alam lahut, yaitu alam kenyataan bagi zat Allah, bagi keesaan, bagi wujud mutlak, kepada alam nama-nama ilahi, kenyataan sifat-sifat ilahi, alam bagi akal asbab, kepunyaan ruh yang meliputi ruh universal.
Di sana Dia pakaikan ruh-ruh itu dengan pakaian cahaya. Ruh-ruh ini dinamakan ruh pemerintah. Dengan berpakaian cahaya mereka turun kepada alam malaikat. Di sana mereka dinamakan roh ruhani. Kemudian Dia arahkan mereka turun kepada alam kebendaan, alam jirim, api dan air, tanah dan angin, dan mereka menjadi ruh manusia. Kemudian daripada dunia ini Dia ciptakan tubuh yang berdaging, berdarah. Kemudian Kami jadikan kamu, dan kepadanya kamu akan dikembalikan, dan daripadanya kamu akan dibangkitkan sekali lagi. Surat Thaha ayat 55. Selepas peringkat-peringkat ini, Allah memerintahkan roh-roh supaya memasuki badan-badan, dan dengan kehendaknya mereka pun masuk. Maka apabila Aku sempurnakan kejadiannya dan Aku tiup padanya ruhku, sampai masanya ruh-ruh itu terikat dengan badan, dengan darah dan daging, dan lupa kepada asal usul kejadian dan perjanjian mereka. Mereka lupa tatkala Allah ciptakan mereka pada alam arwah. Dia telah bertanya kepada mereka, "Adakah Aku Tuhan kamu?" Mereka telah menjawab, "Iya." Bahkan mereka lupa kepada ikrar mereka karena lupa kepada asal usul mereka. Lupa juga kepada jalan untuk kembali kepada tempat asal mereka. Tetapi Allah Maha Penyayang, Maha Pengampun, sumber kepada segala keselamatan dan pertolongan bagi sekalian hamba-hambanya. Dia mengasihani mereka, lalu Dia hantarkan kitab-kitab suci dan rasul-rasul kepada mereka untuk mengingatkan mereka tentang asal usul mereka. Firman-Nya, "Dan sesungguhnya Kami telah utuskan Musa membawa ayat-ayat Kami sambil Kami mengatakan, hendaklah kamu keluarkan kaum kamu dari kegelapan kepada cahaya, dan ingatkan mereka kepada hari-hari Allah, yaitu ingatkan roh-roh tentang hari-hari di mana mereka tidak terpisah dengan Allah. Ramai rasul-rasul telah datang ke dunia ini, melaksanakan tugas mereka dan kemudian meninggalkan dunia ini. Tujuan semua itu adalah membawa kepada manusia perutusan, peringatan, serta menyadarkan manusia dari kelalaian mereka. Tetapi mereka mengingatinya, yang kembali kepadanya. Manusia yang lain kembali kepada asal usul mereka, menjadi semakin berkurangan dan terus berkurangan ditelan zaman. Nabi-nabi terus diutuskan, dan perutusan suci berterusan sehingga muncul ruh Muhammad yang mulia, yang terakhir di kalangan nabi-nabi, yang menyelamatkan manusia daripada kehancuran dan kelalaian. Allah yang Maha Tinggi mengutuskannya untuk membuka mata manusia, yaitu membuka mata hati yang ketiduran. Tujuannya ialah mengejutkan manusia dari kelalaian dan ketidaksadaran, dan untuk menyatukan mereka dengan keindahan yang abadi, dengan penyebab, dengan zat Allah. Allah berfirman, "Katakanlah, inilah jalanku yang aku dan orang-orang yang mengikuti daku kepada Allah dengan pandangan yang jelas atau basirah."
yang menyatakan jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam menunjukkan tujuan kita telah bersabda, sahabat-sahabatku adalah umpama bintang di langit. Sesiapa daripada mereka yang kamu ikuti, kamu akan temui jalan yang benar. Pandangan yang jelas atau basirah datangnya daripada mata kepada ruh. Mata ini terbuka di dalam jantung hati orang-orang yang hampir dengan Allah, yang menjadi sahabat Allah. Semua itu di dalam dunia ini tidak akan mendatangkan pandangan dalam basirah. Seseorang itu memerlukan pengetahuan yang datangnya daripada alam gaib, yang tersembunyi pengetahuan yang mengalir daripada kesadaran ilahi. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kami telah ajarkan kepadanya satu ilmu dari sisi kamu, ilmu laduni. Apa yang perlu seseorang lakukan ialah mencari orang yang mempunyai pandangan dalam basirah yang mata hatinya celik dan cetusan serta perangsang. Daripada orang yang seperti ini adalah perlu guru yang demikian, yang dapat memupuk pengetahuan orang lain. Mestilah seorang yang hampir dengan Allah dan berupaya menyaksikan alam mutlak. Wahai anak-anak Adam, saudara-saudara dan saudari-saudari, bangunlah dan berbuatlah, karena melalui taubat kamu akan memohon kepada Tuhan agar dikaruniainya kepada kamu hikmahnya. Berusaha dan berjuanglah. Allah memerintahkan, dan berlomba-lombalah kepada keampunan Tuhan kamu dan surga yang lebarnya seluas langit dan bumi, yang disediakan untuk orang-orang yang berbakti, yang menderma di waktu senang dan susah, dan menahan marah dan memaafkan manusia. Dan Allah kasih kepada mereka yang berbuat kebajikan. Masuklah kepada jalan itu dan bergabunglah dengan kafilah kerohanian untuk kembali kepada Tuhan kamu. Pada satu masa nanti, jalan tersebut tidak dapat dilalui lagi, dan pengembara pada jalan tersebut tidak ada lagi. Kita tidak datang ke bumi ini untuk merusakkan dunia ini. Kita dihantar kemari bukan untuk makan, minum, dan berak. Ruh penghulu kita menyaksikan kita. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berduka cita melihat keadaan kamu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengetahui apa yang akan berlaku kemudian hari. Apabila Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, duka citaku adalah untuk umat yang aku kasihi yang akan datang kemudian. Apa saja yang datang kepada kamu datang dalam keadaan salah satu bentuk, secara nyata atau tersembunyi. Nyata dalam bentuk peraturan syariat, dan tersembunyi dalam bentuk hikmah kebijaksanaan atau makrifat. Allah yang maha tinggi memerintahkan kita supaya mensejahterakan zahir kita dengan mematuhi peraturan syariat dan meletakkan batin kita dalam keadaan yang baik dan teratur dengan memperoleh hikmah kebijaksanaan atau makrifat. Bila zahir dan batin kita menjadi satu, dan hikmah kebijaksanaan atau makrifat dengan peraturan agama syariat bersatu, seseorang itu sampai kepada makom yang sebenarnya, yaitu hakikat.
dalam firman-Nya, Dia alirkan dua laut, padahal kedua-duanya bertemu. Antara dua itu ada dinding yang kedua-duanya tidak mampu melewatinya. Kedua-duanya mesti menjadi satu. Kebenaran atau hakikat tidak akan diperolehi dengan hanya menggunakan pengetahuan melalui panca indera. Dengan cara tersebut tidak mungkin mencapai matlamat sumber, yaitu zat. Ibadat dan penyembahan memerlukan kedua-duanya, yaitu peraturan syariat dan makrifat. Allah berfirman tentang ibadah, dan tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Dalam lain perkataan, mereka diciptakan supaya mengenal Daku. Jika seseorang tidak mengenal Allah, bagaimana dia boleh memujinya dengan sebenar-benarnya, meminta pertolongannya dan berkhidmat kepadanya? Makrifat yang diperlukan bagi mengenali Allah boleh dicapai dengan menyingkap tabir hitam yang menutupi cermin hati seseorang, menyucikannya sehingga bersih dan menggilapkannya sehingga bercahaya. Kemudian perbendaharaan keindahan yang tersembunyi akan memancar pada rahasia cermin hati. Allah yang Maha Tinggi telah berfirman melalui Rasul-Nya, Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Aku suka dikenali, lalu aku ciptakan makhluk supaya aku dikenali. Tujuan suci diciptakan manusia ialah supaya mereka mengenali Allah, memperolehi ma'rifat. Ada dua peringkat ma'rifat yang suci. Seseorang itu perlu mengenali sifat-sifat Allah dan dalil-dalil yang menjadi kenyataan atau penzahiran bagi sifat-sifat tersebut. Satu lagi ialah mengenali zat Allah. Di dalam mengenali sifat-sifat Allah, manusia secara zahirnya dapat menikmati kedua-duanya, yaitu dunia dan akhirat. Ma'rifat yang memimpin kepada zat Allah tidak diperolehi dengan diri zahir manusia. Ia terjadi di dalam jiwa atau ruh suci manusia yang berada di dalam dirinya yang zahir ini. Firman-Nya, dan kami telah perkuatkan dia atau Isa dengan Roh Kudus. Surat Al-Baqarah ayat 87. Orang yang mengenali zat Allah menemui kuasa ini melalui Ruh Kudus atau suci yang dikurniakan kepada mereka. Kedua-dua ma'rifat tersebut diperolehi dengan hikmah kebijaksanaan yang mempunyai dua aspek. Hikmah kebijaksanaan kerohanian yang di dalam dan pengetahuan zahir tentang benda-benda nyata. Kedua-duanya diperlukan untuk mendapatkan kebaikan. Nabi SAW bersabda, pengetahuan ada dua bagian. Satu pada lidah yang menjadi dalil tentang kewujudan Allah. Satu lagi di dalam hati manusia. Inilah yang diperlukan bagi melaksanakan harapan kita. Pada peringkat permulaannya, seseorang itu memerlukan pengetahuan syariat. Ini memerlukan pendidikan yang mengenalkan dalil-dalil luar tentang zat Allah yang menyata di dalam alam sifat-sifat dan nama-nama ini. Apabila bidang ini telah sempurna, sampailah giliran pendidikan kerohanian tentang rahasia-rahasia
di mana seseorang itu masuk ke dalam bidang ma'rifat yang murni untuk mengetahui yang sebenarnya atau hakikat. Pada peringkat yang pertama, seseorang itu mestilah meninggalkan segala-galanya yang tidak dipersetujui oleh syariat. Malah, kesilapan di dalam melakukan perbuatan yang baik mestilah dihapuskan. Perbuatan yang baik mestilah dilakukan dengan cara yang betul, sebagaimana keperluan pada jalan sufi. Keadaan ini boleh dicapai dengan melatihkan diri, dengan melakukan perkara-perkara yang tidak dipersetujui oleh ego diri sendiri, dan melakukan amalan yang bertentangan dengan kehendak hawa nafsu. Berhati-hatilah di dalam beramal, agar amalan itu dilakukan bukan untuk dipertontonkan atau diperdengarkan kepada orang lain. Semuanya mestilah dilakukan semata-mata karena Allah, demi mencari keridhoannya. Allah berfirman, barang siapa berharap menemui Tuhannya, hendaklah dia mengerjakan amal soleh, dan janganlah dia mempersekutukan sesuatu dengan Allah dalam ibadahnya kepada Tuhannya. Apa yang dihuraikan sebagai daerah makrifat itu adalah tahap penghabisan bagi daerah kejadian yang pertama. Ia adalah permulaan dan merupakan rumah yang setiap orang kembali ke sana. Di sanalah roh suci dijadikan. Apa yang dimaksudkan dengan roh suci adalah roh insan. Ia dijadikan dalam bentuk yang paling baik. Kebenaran atau hakikat tersebut telah ditanam di tengah-tengah hati sebagai amanah Allah. Diamanahkan kepada manusia agar disimpan dengan selamat. Ia bangkit dan menyata melalui taubat yang sungguh-sungguh dan usaha sebenar mempelajari agama. Keindahannya akan memancar ke permukaan apabila seseorang itu mengingati Allah terus-menerus, mengulangi kalimat La ilaha illallah. Pada mulanya, kalimah ini diucapkan dengan lidah. Bila hati sudah hidup, ia diucapkan di dalam dengan hati. Sufi menggambarkan keadaan kerohanian yang demikian dengan menganggapnya sebagai bayi, yaitu bayi yang lahir di dalam hati, dibela dan dibesarkan di sana. Hati memainkan peranan seperti ibu, melahirkannya, menyusui, memberi makan dan memeliharanya. Jika anak-anak diajarkan kepakaran keduniaan untuk kebaikannya, bayi hati pula diajarkan makrifat rohani. Sebagaimana anak-anak bersih daripada dosa, bayi hati adalah tulen, bebas daripada kelalaian, ego, dan ragu-ragu. Kesucian bayi biasanya menyata dalam bentuk zahir yang cantik. Dalam mimpi, kesucian dan ketulenan bayi hati muncul dalam rupa malaikat. Manusia berharap mendapat ganjaran surga sebagai balasan kepada perbuatan baik. Tetapi hadiah-hadiah yang didatangi dari surga didatangkan kemari melalui tangan-tangan bayi hati. Dalam kebun-kebun kenikmatan, melayani mereka anak-anak muda yang tidak berubah keadaan mereka. Surat Waqiah ayat 12 sampai 17. Melayani mereka adalah anak-anak muda laksana mutiara yang tersimpan. Mereka adalah anak-anak kepada hati, menurut yang diilhamkan kepada sufi. Dipanggil anak-anak karena keelokan dan ketulenan mereka,
keindahan dan ketulenan mereka menyata dalam kewujudan zahir, dalam darah daging, dalam bentuk manusia. Oleh karena keelokan dan kelembutan sifatnya, ia dinamakan anak-anak hati. Tetapi dia adalah manusia sejati yang mampu mengubah bentuk kejadian atau ciptaan, karena dia berhubung erat dengan pencipta sendiri. Dia adalah wakil sebenar kemanusiaan. Di dalam kesadarannya tidak ada sesuatu, malah dia tidak melihat dirinya sebagai sesuatu. Tiada hijab, tiada halangan di antara kewujudannya dengan zat Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggambarkan suasana demikian sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, ada masa aku dengan Allah di mana tiada malaikat yang hampir dan tidak juga nabi yang diutus. Maksud Nabi di sini ialah kewujudan lahiriah yang sementara bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Malaikat yang paling hampir dengan Allah ialah cahaya suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kejadian pertama. Dalam suasana kerohanian itu, baginda sallallahu alaihi wasallam sangat hampir dengan Allah, sehingga wujud zahirnya dan ruhnya tidak berkesempatan menghijabkannya dengan Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam menggambarkan lagi suasana demikian. Ada syurga Allah yang tidak ada mahligai, dan taman-taman atau sungai madu dan susu. Syurga yang di dalamnya seseorang hanya menyaksikan wajah Allah yang maha suci. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, beberapa muka pada hari itu berseri-seri. Kepada Tuhannya dia memandang. Pada suasana atau makom tersebut, jika seseorang makhluk termasuklah malaikat mendekatinya, kewujudan badannya akan terbakar menjadi abu. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman melalui Rasulnya, jika aku bukakan penutup sifat keperkasaanku dengan bukaan yang sangat sedikit saja, semua akan terbakar sejauh yang dilihat oleh pandanganku. Jibril yang menemani Nabi Muhammad SAW pada malam Mi'raj, apabila sampai di Sidratul Muntaha, telah mengatakan jika dia melangkah satu langkah saja lagi, dia akan terbakar menjadi abu.